mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punem jari ngasi so aikoina mayam gidamakta ni haidana phulohra story ama mayam gidamakta puduna laksari wari asli thok sarapa matamda soi kiba lang kiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi bahapna mapung phana sagasaduna mayam gidamakta ngihaktang awapot hanaba gidamakta wari asi ijarakpani phare mayam adudi wari asi hongnaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi mami laigoi pat haijiba pat asi nongsu thagi matam amadi nongthi nomangba matamda kanagumba matasu masigi pat ki mapa asi lanthok lansin tawduna sati mafam asi thaina ngaidagi hauna aduki matik yamna laifam kanbani haidana khullaika gi miyosing asu adumak launari mafam jaga asi laifam timpham yamna kalli haidana khulgi asat awok miyosing asu ama matheng chapa matamda khara mana mani naiba khara thengai haidana adumak khara wari nai sundar thauba tondangku makhoi hum silobuk tegi karakpani wari sana dana lai sundar na hairai itaw handa marakti nong asi su pak na sudi do lobuk suraga sajabai khoidi thabaga sikhra suwana hek thokadorida kum kang ba haibado handaki jai simadi oigadoribra sonthona wakre atopa simpham amata sulaitaba asi haina lairingai matamda thauban amuk hairai itaw kumgi nongdi soidana lakanida lakpham su thokli kanana khangba hayemak churarabadi madumak aisu aigi apambani itaw tondang kuna hairai handak umang lai harauba matamdasu kasu kum kangloi adum yani haidana hairai badudi kum kangba kangdaba haibaduna mani hingbadadi onthona wagadorida nong asi taba matamdagi khajek khara thengdanasu tarakadorabani sundarna hairakpani thaubana wa makha tana ngaikhoi taw aikhoi su kum kangbasi karigumba hek tawraklabadi kanagumba amadagi pokri amadagi paisa khara piraga aikhoi su tulu tawragi sing asi singkhalaga thajindaba yadabani thauba nangna hairakliba wafam asi phawbudi phajai haibabu aduda pokri sing asi su loina ising pungkang kangduna lai mapu singna ising piraklo haibasu yaroido paisa khara pige hairabasu kasu thoina mate yarakloini taw tondang kuna mabane gi wafam adu taba matamda asum hairai yarese oisu oiroidabada wakhal mayam ama sagatuna lairibado kanaroi kaimta kanaroi ko hairaga makhoi hom asi wari sana dana lakpani asum tawdana laigoi pat asi numidang wairamgi matamda yoksilakli pat lairiba jaga asi pungsau sauna pat laiba nati isingna khara ipak oina khara pak takna laibani asum tawdana hek lakpa matamda laigoi pasi hek yorokpa matamda tondang kuna sum hairai ita sigi laigoi pasi angang mayam ama kapagi makhol tai haidana handaksi kaino khara swainai angang mayam ama na kappa aduga laigoi pata ising sanabagi makhol tabasi kumgi nong laamda gine su hai swainai madugi wafam singado hairakpa matamda sundarna aidi thainangai matamdagi hauna sigi laigoi pasi kaino khara so hainara I haidana ahalaman singna dum haida thawbana kai hainagi haise nang so mata khangdrabo sigi pat asi laifam timpham yamna kali haidana adum hainabani thawbana madumak su hai soinai nongju thala amdagi matamda angang kapagi khonjel aduga sidai sing sanabagi khonjel mayam ama tarak I haribasi kai gumba madi tawk tawraga lairabani nabani na hainaribado madu sumamgadaba sumali khangdreda ishwara sina simamibasi jajani aikhoina kaigumba amatasu uba ngamdraba saktam mayam ama mimang sida su jaja yamna uhali nangbu ururabra ase tondang kuna hairai aidi udeda aikhoigi puna hairakpa matamda masigi parasi aikhoigi puna na hawiringe matamda aboga si koiba satpada halakpa matamda masigi pat asida kaigumba khara murum solaga pareng sana numidangi matamda
ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯦꯠꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯁ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯏ ꯃꯆꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯨ ꯈꯔ ꯅꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯊꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯁꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯆꯨꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯥꯡꯀꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯕꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯅꯤꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯤꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯤꯅꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯉꯦꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯗꯧꯕ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯖꯥꯠ ꯍꯪꯉꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯄꯥꯕꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥꯅꯣ ꯇꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯥ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯅꯄꯨ ꯍꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯖꯥꯠ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯥꯝꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯥ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯥꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯦꯂꯦꯟ
Makuta kay keno polam khara paiduna mahaksu lakli. Mahaksu mirak narak yeng-yengdana adumak lakpani. Kelena, ahing nong yagi matam asida ay natawkaduriba tabak mayam asi isop-sopnadana ko. Kulay ka asida isi ay nakayom lakaduriba si. Kayom lakaduriba ni haidana toriba sisu isingda thadagadabani. Pukri singa sisu loy na pungkang kang labanina thadabham kayom lakpham asi amata letre. Aduna paat asida dumak lakpatabani. Ish, karigumba mafam jaga asida muk kayom laksilabadi laikai gi miyoi singna lai sanaribra bhut sanaribra haiduna muksu tawraklabadi ai di onthona nungai roidrida. Asi hairaga Kelen su mahaki makhota paiduna purakliba lai khorambagi polam seram singado mahaksu dumak paiduna puraklaga laigoi pat adugi mana waida pop launa thammi. Kelena pat adugi akoibado haipe yingi. Kelena kumgi nongdi mayam asina tarakte haidana wanaribani. Kumgi nongdi lakadawri. As fare ai su khayo mase phatlak thoga dumak satlagi. Mafam asida kuina panthaduna leibasisu masi yaba nate. Kanagumba lambi sa pangangsingna thengnarabadi aina tawjariba thamoi sengna migi phanaba tawjariba mayam asi loina khajiktada loina chenthagadoribani. Phare lai ase khara thuna prap khoramlaba matungda isu yumda hannaba tawragi. Asi hairaga Kelensu mahaksu khayom lakpa haidana aduma kumba horaklai. Asumna khayom asi lakpa horakpa matam maduda nong nungsida sisu mafam marang khangdana hekta pat mayaiduda ururu launa sitpa horaklai. Kelendi khayom lakpani haidana makhada nonthakraba matungdani. Asumna Kelen hek nonthaduna leiringai matamda haibadi isi manungda makok asi luptuna leiringai matamda aduki matik yamna saphu asi kanna nungsid asi sitpa horakpani. Tauriba pumnamaksing asi Kelendi ising manungda manel khradi phangi mahaksu. Kelen ising manungda mamil pangthoraklai. Aduga tauriba pumnamaksing asi karino haidana mahak wakhalda sukhalaklai. Karino da aina ising makhasida kok asi nontharingai matam asida mathak asi kanagumba amana hi holakpra onthongna su saphu kanna ururu tawbugum makhol asi karigumba ama ithok-thoida. Asi haina makhol asi adumak tarami. Mahaksu mahaki mantra do adumak solami. Ngai haktang lairaba matungda Kelen mahaki masa asi mantra sonba yaba solaba matung mahaksu khayom lakpa siloi sili. Mahaksu phaugalakli. Phaugalakpa matam maduda Kelen mahaki masa asi punghangakli. Siliba uwa mayam sing asi prok tekpa makai. Mahakna lairiba pat asida adumak tusinduna lairami. Kelena kaino da haujik ngihaktangi mamangda nungsit mayam ama sikhibado pat asida uwa sing asi loina tusili kamai tawriba. Asi hairaga Kelensu prap kakhalakli. Mahakna he kakhalakpa matamda uwa mayam asi mathanta hekta jara launa hanagi phibamta pop taki. Kelen tawriba matau sing asida mahaki masasi samamnari. Kelena mamit mana haipet usilaga mantra khara solaga mahaki masasi kiba phanabani haidana masa pumba nanthai. Kelen tasengna masigi pat asigi matangda mahak masasi su yamna tanbani. Pat asida khayom laktaba yadaba maramna mahak su mafam jaga asida lakpani. Asum tawdana Kelen mahaki masasi kaigumba madi khallaga adumak tung hana yengba tawda adumak chatli. Asumna Kelensu prap sakre. Mahakna hek sakraba matam mahakna mayumda yaukre haiba matam maduda pat asirgi yaukoibada karigumba makhol khara taba horakpani. Ahingi matamna goisili. Pat asi kanagumba amatana sukumba ngamnaba pat nati ayuk nungthilgi matam khakta natana. Asum tawdana pat asigi yaukoiba sida angang mayam amana kappa laubagi khonjel asi lepa leitana tarakpani. Madugi sumathakta kanagumba miyoi khara na aigi thawai se kambiyo aigi thawai dadi kambiyo thawai mangdawri thawai kambiro haidana mayam aman lao khongdana sanabagi khonjel asi ahingi matam aduda hongna taba horakpani. Asumna nongan tholakli. Nongan ba matam aduda laikai gi miyoi sing asisu sibon adumak ngangnai.
ngarang takiba makhol mayamsing adu matau karamna thoribano pat asigi akoibada tarakiba khonjel mayamsing adu karino asi hai dana mayam asi murum sondana masi kudingi wari watai sana dana makusu kaikeno khara ngangnarami asumna tondangku amadi thauba aduga mamanaba sundarsu makhoi hum asi lai makhoi humdi lobuk thangnabanina adumak thabak asi kaiba yadi haidana tabak suba dumak chatlei tabak suna sundarna sum hairai ngarang ahingdi karigumba makhol khara tai haidana laikai gi miyoi singasi wawa hekta launai itaw tondangko nangdi mangpham maya su khara nai madugi su mathakta pat maya su nakpanina kaigumba khonjel khara di ta dabro nang ngarang khonjel khara tai hairabadi kaigumba paw khara di tampham thoida tondang ko na itaw ay di ngarang si sasi wamandana duma pothakreda amata khangudre khangamdabasu yai adubu ngarang thoiba thodok mayam singado ay su amata tahodre laika gi miyoi singasi kai gumba madi itauk tawraga wari wata sibon sanahoriba mayam singasi basi kari gumba khara di thomgadabadi malida thombasu yai ado ay su ngarang ahingsi mangpham maya si mamang thaki matamda misimina tholamdai matamda karigumba amadi adumak tabani adubu ngarang gi matam asidi misimina di kaigumba amata thoidaba malida kaigumba makhol amata tade asi hairaga makhoi ani asi wari watai sanaduna lei thawbana makhoi ani gi wafam adu taba matamda asum nairakhi asi yarese karino afanungai wari waradi phai adugumbai wari dubu handok kanjenga ngarang su sanai ngasi su sanai nate nabani bu adugi matang do natragadi wari atai amata leitrabro nate wari atai ga amata leitrabra haiba tondang kun hairai laida wari atai sumaya mama nungai raba wari mayam ama leida wari singase hojiki wariba wari mayam ase masina liba sanabada nungai haidana tawanida farese thabakase ngihapor tharase aduga amuk makha tan muk susi asi hairaga makhoi humasi ngihak pothanai aduga ngihaktangi matungda thabagase muk suba hogduna numidangi matam osingkhre numidangi matam aduda makhoisi mayumda hanarakpani sanhoi kanaba miyosing sodamak yauduna sanhoi hoigatana wari watai sanadana atopa miyosing sodamak lakminai asuna lakminaba matamda atopa nupa amagi sanhoi kalakliba san mayam singado laigoi padasi yauba matamda lanthokduna satlo haibasi sanaduna suyadi mapu aduna hai angangbi laone nangbu laone lao numita silakle yumda khara thuna satlaga nangina sinjak su saro ai sui sasi wa ba himandana saga si su lamlabani lao si asi haina singba matamda sanado satlo haiba yadi mapu aduna kari mataunoda mina kaino khara swaina bane masigi pat mapa sida hekta nang sulep silure sundarna tada sangama te hek chalo haiba yadrabo yadre bunga yadre kari karam tawraga sanasi salangadabano khangdre tada sanasi salo yadraga de khushu sanasi maningdagi inbiro haibra tawrunu ibungo sanase maningdagi mu ila abadi maningdagi mahakna kaurakpada nakhoi amata yaro tada do ergana kamai tawdiba yanisi aina phana badum tawgesi asi hairaga sanasi thori thadokre sanasi su ngihaktan di saplepa mapa matungda sanasi maikai salai khangdana dum akhau thadana mayu maikai pangna dum aksakre asum tawdana sanaduna siangkiba matam maduda makhoi mari asi yangnaduna asum naine madi ngasai makai thori asi thado hairiba zatni thori asi hek thadokkiba matamda hau thadana siangkhrido asi haina wari watai sana lai mayumda yaure sundar soduma pothaduna mayumda duma pothakre numit asigi numidanga hingi matamni nonga se atat akham laitana pudit phuba makai sutharakle asumna sutharapa matamda sundar sumhaki masasi mikap thoraktuna yamna harau jarami kum kang bathokadra haiduna mahaki masasi waduna lairambani nonga se sutharak laba matam maduda
kum kaangbadi thoklaroi khandana masasi yamna haraujarami. Mahaki nupi Jinada hairami. Hai, kumdi kaangaroi he. As, sumaina suraklabadi aidi adunidana harauresya. Asumdana nongsi yamna kana chutharakpagi lobuk lainariba lawmi mayamsing asi haraunari. Aduga amaromdana laigoi pat asida tawriba mayam pumnamaksing asidi kanagumba matana sudre. Khelena mahakna khayom laamba numitudagi hauraga hana tungsinduna leiba mathi phongdaba laising mathi khara di phongjaraga mapung phana phongba ngamdaba lai phataba mayamsing asi mahaki khayom aduna maram oiduna lai phataba mayamsing asi hogdopagum thokhari. Lai phataba mayamsing asi amamam toina mari mahakhui mayam asisu kai kumba ma itauk tawraga pat asigi imaida musimuna phukphuk tawkhalakli. Pat asisu nongchu tharakpa matamda angakpa phangna ngangsangang daga I mayam amagi laifam tungpham pat oina aduma onthokre. Aduga pat asigi mayai asida timu laimu mayam amana sana dana irup tana sana dana nong marak asida makhol khara thokna sanariba mayam singasi nonggi makhol singasina pat maya nakna lairiba miyoi singasi amate hek takhidre. Asomdana maiba khelen sunungaina potharingai matamda mahaki mamang asida pat asida kanagumba miyoi khara irakna duna sibagumna mahaki mamangda uba horakpani. Asumna uba horakpa matam aduda maiba khelen mahaki masasi manglaknare. Maiba khelena Hai asi haina manglakna duna mahaksuna heduna leiringai matamda nong asisu yamna kana surai. Maiba khelen adum hek tawba matamda mahaki nakalda tumliba nupi aduna haibadi maiba khelengi mahaki nupi aduna hogdolai. Se moi baba tabro se hogolo se mukta hogolo. Asi hain hogdorapa matamda maiba khelen mahaki masasi mikap tholakle. Maiba khelena Haish Aibu Hauzik ukiba mayam singadubu tasing na mangoire ko. Sibu siramnida. Kaidaw ba yauragi? Hai, kaidaw ba haibabu? Mangda si hairaga mahak sa hauzik ihagtanggi mamangda ukiba mayam pumnamak singadaloy na tamli. Khelengi nupina khangdi handa maragasi laikagi mi mayam nawa mayam amangangai ado aikhoigi lairiba pat asi sida mayam ama hekta ngangnariba singasi sibu mataw karamna tawribano. Handa maragasi aina sum khanbada laikai asi masigi pat asina mi kharadi lawgadaba mali mi khara lawba sidaisu aina kanba ngamgadaba Madusunati. Kamain tawni masigi pat asi. Mafam jaga asi kanagumba amagi yatafam soidan oigadawri. Adunani mamang thaki matamda mi kapa laubagi khonjel adumak lepa leitana taraibado. Ado mina hainariba singasi sibu kadai phawba chunggi. Sumba lambra haibaduna mani. Masigi mafam jaga asi aikhoigi baji oina hinglingai matamda masigi mafam jaga asi kanagumba amata sukumdabani. Aisu nahan khayom lakpani haidana tawruribado masigi mafam jaga asida kumthaduna isi khayom adu laubani. Pukhrida lakadabadusu masigi mafam jaga asi loina ising kangnaduna laiba maramna pukhrigi isingsu loina kangi. Tawbadabu masigi laigoi pat hariba pat asidi kaigumba amata su isingse mayeng taba laitaba maramna masidai su changsilaga isi khayom asi laubani. Khangdre handa marakti aigi sasisu kaigumba ma itauk tawraga isasi khanjana duna dumaklai gyan menga mate hek tade. Asi haina mate manawani do wari watai sana duna lai. Asumna nong asi ahingi matamdagi subana nong anthoklaba phawada nong asi adum suduna laiki. Masigi matungda khullaikagi miyosing lobuk lamhang lainariba hingkhol koinaba mayam singasi loin haraunai. Ngarang ahing nong surakpa mayam singasina maram oiduna khulgi pat asisu ising chawkhalakle. Madu khakta sunatana khulgi lairiba pukhri mayam sing labuk lamhang mayam singasi
Hingkhol sambalsing asi loina marang kaina ising asi matik chana loina khiklamlaba matungda handam marakti kum kangani khalamba mayam singado kum ase kangadaba mandre haiduna mayam ase wa khara swainari asum tawdana makhoisi mayam ama swarawnari adubu asumda maiba khelendi mahaki masasi kaya thoina harauba yaudi kum kangbasi masimadi kangaroi khangli adubu lairiba pat asigi ising asi asum chawkhalakpa maramna mahaki masasi laitafam amata khangdre mahaki masasi tasingna mahakna khayom lauba matamdo madudagi horaga masigi mafam jaga si kaigumba ma itau tawduna lai mathi asi phongre basi mahak masanadi khangjadri asumna nongma numit amani mafam jaga si laikai yu ngauba naha ani khak lai makhoi su mafam jaga si nongju thagi matamna goisili mapan khangthok thongning lai nupa amana itaw aidi mapala se khangthok thongning lai mafam saba amada yenglaga mapala se pung amutang thokhige chaminariba mamanaba amaduna itaw hoida kasu kaiba laiti mafam jaga sida nangsu mapal thoktragadi sida oina thoge habro ha kaida tu sigi mapa sida itaw ngai khoda sigi mapa sidi migi dukan su lei migi dukan sida kamaina mapal thokadoribano adu eraga nang haktang khangalo aswai sida khangkatlaga salaga nangsu hekta toksiluro asi hairaga na hani do wari watai sana dana lai nong su khara mangbaga mabani sini sa su khara hanbagum tawi nupa ahanbagi mapal thoke haribu nupa sina khara sangsilaga laikoi pat adugi mahaki mapan waiduda pat adugi mapan waida mapal thoksilai mamanaba amadu su mapal thoksilai asumna laijingai matam maduda mapal thokliba nupa si mahaki masasida ayingba nungsit mayam amanu humlaklaba matungda asaba nungsit amanu humlai madugi matawduda nupaduna kainoda asaba nungsit amanu humlaida kadaidagi asaba nungsit no sibo asi haidana laidana yengba matamda asaba nungsit asi mafamarang khangdana humlakpo oiduna leirami nupa asina hais aibu nisha se khangan halida nungsit asi su mana mata siti aduga asaba nungsit asina mataw karamna sidi asi hairaga wakhal khalli ngaihaktangi matungda nupa si mapal thokpa loisilaba matungda prap mayumda hangi haidana mamana baduga tawrakpa matamda mamana basina hairai itaw nangi tungda kanagumba ama leirido kanano adubo nupadu mamai khanglai leithoi adubu kanagumba amata leiramde nupa sina ha kaida lakminnariba mamana badu phak launa noksilai aina phagi tawbanida kanagumba amata leiti farese yumda hanaba tawrasi as itaw nang sisu matang matam sadana phagi yama tawida hauji aigi sada kaigumba sahum khara laktuna nuksid asaba ma ise thengbagum kaigumba khara de dumak tawkhibani as itaw yarese wakhalda kaikeno khara khansilaga tawbo soidana oiramba yai wakhalna khallaga tawbo makti nate tasing aigi sasi asaba nuksid aman humlakpani lausi sanaba tawrasi asi hairaga anisi prap lakpani khara chatlaba matungda mabani gi tungthangba saruk asida kanagumba miyoi khara lakpagumna soro nairaga makhol khara tabagum tawrakpani makhol singadu hek taba matamda mabani gi masasi karigumba kharadi mahakki masasi haibadi chaminariba ahanba mamanabado madugi masasi karigumba khara tawba horakli tung laithokto ninglui nong asi sumamit phakli tawraga tung thangba saruk aduda kanagumba miyoi ama makhoi tamna laibado mahak swai phet uthore madut uruba matamda nupa aduna itaw ada kanagumba ama laibasi haipetang yengsira nupa mamana baduna itaw yengagum sida mafam asi kuina panthaduna laibasu nungaiti khara thuna hanaba tawsi asi hairaga mamanaba ani asi prap lakpani adubu tung thangba saruk asida laibado makhol singadusu taba matamda
ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯄꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯂꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯈꯔ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯈꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯏ ꯄꯨꯞ ꯄꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯁꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯊꯥꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯗꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯐꯣꯏꯗꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯍꯥꯠ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯈꯨꯊꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ
Naha oiringai matamda oirabadi phaba. Hojikti pangal asisu amata yaraktre. Pangal yadaba aina laigi tingi thawk tawba haibasisu mangam pangba thabak nati. Khangdreda nupi. Isasi inu nungaiti handang marakti. Asi haidana mahaki nupiga wari watai sanaduna lai maiba khelen. Maiba khelen na haira ima khatana. Adubu handang marak tawra iba mayam asidi. Aina singnaribasi masi sumganida. Asumna matai manao ani si wari watai sanaduna lairingai matamda mahaki nupi na haira ado naikhosi ama boiro amuktangdi phajana yengthoktabadi yaroi kamain tok saibano yengthokpabodi yai adubu sangbu sangadoribra ai sui sasi pangalasi ahalgi matam oiraklabanina pangalasi aroiba phudoktuna sisinabada aisu khudong thiba thokadaba khara mamidi uba phangi aduna aisu masigi thokdok asi masi yarodri kuina panthaduna laibada hoini kuina panthaduna laibada su khudong thiba mayam ama tholakadawri swai sida maiba saba haibabu moi babung khaktani adu kamain tok saibano farese laina tamba thola ba ama laksara sanisi aisu no manatraga no madi soidana sigadoribani aduna karigumba thokdok kharadi aisi khullaikai sigi phanaba kharadi tawdabadi yaroidri asi hairaga maiba khelensu kaikeno khara hairaklammi asumna laigoi pat asi nongmagi ising asi asum ngangkhatpa horaklei ngangsang laklaba mata maduda laikagi miyosing asisu karigumba khudongthiba amadi thokadawre habasi mayamnasu khangnare handa marakti laikai si khudongthiba amadi soidana thokadawri kari karamba thokdok ku thokadoriba onthona bu sasi nungai kidreda asi hairaga khullaikai gi miyosing asi makhoi mayam asi sibon jaja ki wa yamna ngangnarami asumna nongmo numit amadi khullaikai gi miyosing asi su makhoi gi masa na thokpa makhoi sumana mana thokpa tawraga wa mayam ama ngangnai nongmo numit amadi makhoi mayam asi laikai si kaigumba amadi thokdok khara thokadori haidana wa mayam ama ngangnabani asumna mathang laikai asi wa mayam ama ngangnarakpa matam maduda mana apamba motsing asi loina phongdoknarakli asum tawdana mathi phongbasi nongmagi asum henjelakli nongmo numit amasu laikai gi halama atopa khulda luhongba saluraga halakpani numit asi nongsu yamna mangi madugi sumathakta laikai asi anta marakti kaigumba khara ngangnaribasi ahalasi sodamak tabani mahaksu khara nganna halaki khalli adubu saluriba khongsarasina mari matagi thokdo wathok oiba maramna mahaksu pak hekta halakpa yadabani ahalasi lambi halakpa matamda mahak wakhalda sumna sodama khalli handa marakti lairiba khullaikai gi lairiba sigi thoiba timu laimu mayam sing ama thoiba sisu aidi shasi kaya haibo hina kidreda kamain tawni mina su sibon ngangnariba mayam asi tasena aidi shasi haidi hina dabani adubu satabadi yadri asi hairaga halasi adumak chatli asum tawdana mahakna sum lakpa matamda mahaki tung asida kanagumba miyoi khara murum solaga lakpagumna makhol khara su tarakpani ahalasi kanagumba mataga lakminaba nati mahak mathanda khakta lakpani asum tawdana mahaki tungda murum sonduna laibado phatlai thoktuna yengluba matamda khullaikai miyoi khara lakpagumna mahaki mamitu urai phare makhoiga ngaiminaraga isu yumda halage fare asi hairaga halasi mahaksu ngaina adum khara tapna chatli asumna lairingai matam asida mahakim imangmaktu uriba posak singado mafa marang khangdana loin hekta mangkhre haugjing haktangi mamang doramba mayam singadasu loin hekta mangkhre asumna mangkhiba tanjaduda nupasi swai hekta lawi kadai tana mangkhraba haugjing haktangda lairambadu kadai tana mangkhrage asi hairaga halasi mahaksu laidana yengi adubu kanagumba matubadi phangde akoibada laiduna yengba matamda hauriba uwa mayam singa sigi mathakta
ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯨꯅ ꯅꯞ ꯅꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯊꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯍꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯕꯥꯖꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯦꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯒ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯈꯔ ꯅꯥꯏꯕ, ꯑꯣ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯃꯛ ꯇꯥꯏ, ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯞꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯖꯔ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯖꯥ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ, ꯍꯩ, ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯠ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯇꯠꯄꯗꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯔꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅꯗꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ꯫
Laikagi miyamsing asi ahingki matam aduda timu laimu mayam amana kapna launaduna sanabagi khonjel asi lepa leitana tarakpani. Masigi sumathakta laikagi hui mayam asisu loina hekta kanna khongnai. Tauriba matau kaya sing asida asomda maiba Helena. Osh, matau asidi. Sumlei. Aina khalamba mayam singado thokadauri. Aina khayomla uribasidi masidi yamna lale. Khayomla uribasi migi pukhri da oirabasu haina duna lakadabani. Masagi su pukhri lairibani. Adubu aina pat asida hek khayom asi lakluba maramna asigumba phata nungda thorapasi helakpani. As aibu laikai miyamda amutang hairaga aibu asisa amutang lai khurambana phagadoribra aduga mayam asina isi lana muk lokidana asi hairaga Helensu wakhalda jajat khali. Mahaki nupi da hairai tabra nupi tariba khonjal mayam sing asi aisu lai amutang de khuram thoksira haiduna wakhalda su khali. Maduda laikagi miyoi singna wakhal lana serana na khalakadra aisu isa si pangki da kire. Aisu khayom lakpani haidana taurubani adubu asumna khudong thiba tholakani haibadi ai nongmata su thajarudi. Mahaki nupina khangdeda amuktang laikagi halaman sing pulap pullaga wa khanaba amada yauraga hekta hokdoklaga yengage habra. Adum hekta uraga yengage. Khula sida thoiba thodok mayam sing asi aisu khaluba matamda yamna nungaiti. Aisu khula sigi phanaba haidana phanakkanadi aisu tawjabani adubu aina tawjaruba thabak khudimaksi khula sida phattaba oina hekta siluri haibadi phanaba tawgadra hairaga phattanaba oina hekta singkhare. Aisu nungaitri ado khulaikagi halaman sing pulap pullaba matamda aisi karigumba khara haidragadi yaroitri. Asi hairaga numitumadi makhoisi mikap mira kholna loina pumchan chalaga khulaikagi miyoi sing asi laiba matamda yamna nungaitri. Asum tawna no ngalakle ngarang sikhiba haladusu laigoi paki akoibada makok yaudana taduna lairambado makhoi mayam asisu yengba matamda masasi kaigumba ma ithok tawraga thuk laure. Makok aduna kadai tana sakhrabano hairaga makhoi mayam asi thibani. Asumna thiba matam aduda maiba Helena si kaholaga amaiba Helena watliba saruk haibadi siriba nupa adugi awatpa saruk ado madu kuithi thihali makoki saruk ado. Amaiba Helena thiraba matungda makok adusu laigoi patki manungda ta singkhre khangle. Mahakna thiba matamda laikagi miyam changna mahaksu haibadi amaiba Helena thiriba pumnamak singado makhoi mayam changduna mayam asisu koithi thiba matamda ahal adugi makok ado phangle. Asumna ahal asi poloire. Ahal asi hek poloiba matam maduda loisilaba matamda laikagi halaman sing asi pulap punduna karigumba wafam khara khanarami. Laikagi miyoi sing asi khanaba matamda makhoi su laigi tingi thawk tawraga karigumba amadi phanaba tawsi haidana marang wari sanarakpani. Maduda amaiba Helena sumna hairai. Mayam ai karigumba wafam khara da haijage. Mayam sing adusu amaiba Helena mamit thamlai. Amaiba Helena mayam handa marak thoiba thodok wathok mayam sing asi aina sum khanba matamda aidi laikai sigi thawoina pujabani do amaiba oina si kaigumba khara migi thawk tawnaba haidana haibadi laikai sigi apha nungagi damakta isi karigumba khara dadi tawrakpani. Aina soikiba langkiba yaurabasu mayamna aibu puksel chawna ngakpiyu. Thoiba thodok wathok mayam sing asi aisu phanaba muktangdi tawjagi. Maiba Helena hairaiba wafam mayam asi mayam su bhap amata taba ngamdre. Khula dugi ahal amana sumna hairai. Itaw Helena hairaiba wafam asibu kari karamba wafam no aidi gi bhap ka amata hek tadre. Itaw Helena sugaina muktangdi habiyuba. Itaw asomna tawbani aisi aina soikiba haigadra nongma numit ama aisi migi thawk tawba loisilaba matungda khayom lakadaba ama lei. Khayom asi lakthoraba matungda isu khayom asi lakthori. Khayom lauriba mafam jaga asi atai mafamda amata nati laigoi pata isi khayom laubani. Aduna laigoi pata khayom lauba maramna isi
Matam aduda khayom lakpada isadasu kaigumba kharadi thingnaki. Adubu khayom lakpasi aisu isasi isingti singnakibani. Mafam jaga asida isu khayom lakpasi tasingna isu singdi singnaraga adum lakibani. Pukhri asing asisu amata pukhri si ising su amata yaudi. Ising yaudaba maramna isu laigoi pat asida khayom asi lakibani. Asi hairaga makhoi siwa mayam ama khanarami. Thokliba thodok mayam sing asi tasingna lai khoram lubadagi thokpani haibasi mayek siangna khanglei. Asum tawdana makhoi mayam asisu amaiba khelen asi makhoi mayam na ngakpiri. Aduga maiba khelen laigi thok tawba matamda mafam jaga sida isu tawgi. Aduga aigi thawai simangla sumangna nakhoi mayam na ibu amuktang di ngakpiyu haidana amaiba khelen haibani. Asum tawdana amaiba khelena mahaki nupida sumna hairami. Tabra nupi aidi hayengsi lai khoram gadoribasi nangna muktang di masigi mafam jaga sidaisi thawai mangba yai kanba yai aduga thawai asi laita pham khangdana saroi ngaroi mayam singna hekta hakibasu yai. Aduna isi hingadange hai taragadi aigi illiba phi asi nangna pat aduda hundarakadabani. Asi hairaga maibana hairai. Khelena hairaiba wafam mayam sing asi mahaki nupina munna tasilaba matungda sun hairai. Ngaikho ado atai pambai ga mata leitrabo leite atai pambai so mata leite aduna aigi phi asi nangna hundarakadabani. Asi hairaga mahaki nupina su khara section sajina taw haidana hairaki. Nongalaba matungda makhoi mayam asi wa khanare. Laikai ki maibu oiriba khelena su wafam mayam marom ama thamlaga wari watai sanai. Asuna numidangi matam maduda lai khoramnaba haidana sinba langba tawri. Asum tawdana mahaki mangak samda yaliba phido mahaki nupida piramle. Mahaksu lai khorambada sangadaba polam sing asi loina puthaduna ising manungda kumkhre. Khelena hairaklammi. Mayam aigi angamba pangal phudoktuna sigi timu laimu mayam sing ase phanabagidamakta isu amuktangdi yamna kan hotnagi. Karigumba pharaklabadi mayamna su aigi murti amadi sabiyu. Mayamna su hoi haidana yari. Asumna khelen pata kumlaga mahaksu mantra kaikeno khara sonba horkli. Asumna sonba horakpa matam maduda pat asigi lairiba ising mayam asi ngaksang ngangba makai ihang naheng saba makai kunggon brung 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 karaklaga manin gaksi wawa kaba horkli. Maikhu mayam ama itha thajalaga karigumba ama tawba horkli. Adugumba matawduda yingliba miyoi sing asi yengbada masa sing asi loina kiri. Tawriba mo mataw sing asi karino haidana makhoi mayam asi loina sonarakpani. Timu laimu mayam ama na mathakta loina kakhanaraktuna karigumba ama itaw tawraga ngarang ngangba horakpani. Asumna makhol mayam sing asi ngangba makhol tarakpa mayam maduda laikagi miyoi sing asi loina kinare. Laikagi ahalamana hairai. Asok tamthiba khonjel sing asidi nahal makai akhoina lapna taba maramna kaya thoina akiba samata yaudabani. Adubu ngasigi numisimadi karino asok yamna tamthiba khonjel sing asi hairaga timu laimu mayam sing ado mathakta koi pai dana lairiba miyoi sing asi halage haibagi matagumna paitharakpani. Asumna paitharakpaduda amaiba khelena tawramba pumnamak sing aduna maram moiduna makhoisu pat mapana sidagi hengatpa amata ngamdre. Nahal makhaydi phajin punsinba amata yaudaba maramna pat mapana sidagi hengatana mi sing asi hatpani. Adubu numisimadi amaiba khelena kaigumba khara tawraga mahaksu pat asidagi hendokpa ngamdanaba haidana makhoi mayam asi kannaba haidana mahaksu yamna kana tawba matamda timu laimu mayam asisu atopa miyoi singda kaigumba amata sokpa ngamdabani. Asumna lairingai matamda mathakta koi leiduna paiduna leiriba timu laimu mayam sing ado ising manungda hekta chup laung lupsingki. Tawriba mong mayam sing saptra mayam sing ado makhoi sing asisu loina kinari angakpa phangna kire. Ising manung aduda timu laimu mayam sing ado goro sian dana asuki matik yamna kana saupu asi ising asida bam phuna yamna saptar tawba horakle. Asumna tawriba mong mataw sing asida khelengi nupi asi mamitagi mapi taana mahaki mathawai dubu mangadra
natraga hinggadra haiduna mathawai si yamna wajai. Asumna ngihaktangi matungda amaiba khelen mahaki masasi isingda iraknabagum mayam sangduna kaigumba khara uba horakli. Mayamna uribadusu timulaimu mayam singaduna mahaki masade ko silaga mahaki masasi makok ngahonbagumna makhol khara su taba horakpani. Timulaimu mayam singaduna amaiba khelengi masado tap pairai. Aduga mathak thangba atiya sida wangna paikhalak matam aduda masasi mathaktagi yungna thadarakli. Asumna tawriba pumnamak asida amaiba khelengi masasi su mapangal ison soli ahalgi matam nagoi silapani. Amaiba khelen aroiba oina mantra yamna kana solamlaba matungda tawramliba saptra mayam singado loin hekta sap lepki. Amaiba khelengi makhut asisu mathakta thangalamlaba matungda tapna makhada singthakre. Asumna tawduna leiringai matam aduda mahaki nupi asisu mahaki mapuroibana hairamba mayam singadasu loin hekta pungkaw kawkhrabani. Mahak suma sasi kibana thaknikna karigumba amadi tawrabani. Mahaki mapuroibana hairamba mayam singadu ningsinglaklaba matam aduda kudakta mahaki phiyado makhada langthari. Adubu phiyado langtharabasu amaiba khelen kakhalaktri. Amaiba khelen sire haba khangre. Kudak aduda hingi matam oijarabasu amaiba khelen isingda mayam sangduna thiri. Amaiba khelengi masasi laukhalakli musing muba makai tanan lauraga masasi sisit nali. Laukhalakli amaiba khelen aduga ahingi matam aduda makhoi mayam ase kapna launaba tawi. Hana ngangsang lambe ising mayam singadasu taru ba ising oiduna pat asigi masagado asuki matik yamna phajai. Asumna amaiba khelen ado ahingi matamdai mayumda pukhalakli. Nongalaklaba matungda seba tawrasi aidana amaiba khelen asi seba tawri. Laikai na mahaksi sakna sonai. Tasena mahakna tawkiba pumnamaksing haibadi mahakna pat asida khayom laksilubado maduna maram moiduna mahaksu khulaikai sigi mathawai mangba mioi khara yaukri. Maduna mahaki thawai asi sukathokpani. Khulaikai gi mioi singna amaiba khelengi mahaki murti makhulgi lampak laijiba maike somda sarami. Laikai na sukimatik mahaksi wangna thanga pikri. Asum tawdana khulasi makha tana kasu thudokpa mata tawrakhidri. Hana mamang thaki matamda nongju thagi matam amadi ikaba ikumba matam nongthino mangba matamda tawramba khudong thiba pumnamak singado amaiba khelen lai khuram thokiba matungda makha tana kasu thudokpa mata tawrakhidri. Tondang ku amadi thauba sundar makhoi sunungaina laurok pantha yorakpa matamda lausing asi loina loktuna makhoi su siengkai phau matik sana loina suana laibagum makhoi su nungaina laikhi. Masi khakta sunate khula sigi akoibada lairiba khul mayam sing asisu laikai asida thokliba thokdok mayam sing asi loina khangbani. Aduna makhoi su laikai asi hana mamang thaki matamda haibadi khul asida thoiba khudong thiba mayam sing thokningai matamda mafam jaga se lanthok lansin tawba matamda khudong thiba kaya marom amasu thokiba laikhrabani. Khul laikai gi mio sing asisu adoki matik yamna nungairi. Tawbadabu makhoi gi laikai sida hana lagi thok tawramba ahalama makhoi mayamgi damakta thawai thakibasi masigi damakta yamna nungaiti. Khul laikai gi ama chathoklabasu amaiba khelengi murti sariba domda hek yorakpa matamda mayam asi lai khuramnai. Amaiba khelengi masanupada su laklaba matungda mahaki mamaga nungaini ingna singna laikhri. Asum tawdana khul laikai si nungai yaifana laikhri. Laikoi pat hajiba pat asisu hana kanagumba mata su tana khidabani. Adubu pat asi makha tana karigumba mata hek tawrakhidraba matamda pat asida kaikeno lang thaduna lu thumba tawraga hingnabagi lambida nga sak phaduna kaikeno khara tawduna mio sing asi hingnaba hotnakhi. Wari ase matang asida losinchari. Wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share tawbiramu haiduna jari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjaragi. Mathangi warida mohna thingnarasi.